Para pendengar radio setia kami, masih di gelombang yang sama, 88,87 FM. Dan yang ingin request lagu, silakan saja menuju nomor telepon ke 923874651786, 83817427, 532843176, 52174327. Ah, lah masuak sakali ah. Oke, kita angkat ya. Halo, halo, ko sia ko? Awak, awak dah. Koko nak awak eh. Namo awak Tanjidin dah. Dari di ma Tanjidin? Dari Puang Balapuang dah. Ah, tujuan Tanjidin? Mintak lagu ciek dah. Ah, judul lagu e, Din? Salo Punan Gadang dah. Oke, sabanta yo, Din, yo. Ambo carian sabanta. Basaba yo. Ah, ma nyo ko yo. Cincin. Ah, lai ko, Din, ah. Saba yo, Din, yo. Cincin di salo ampunan gadang, sagadang lubang mumbang. Jikok dimasuakan ka iduang, nyo langsuang tembus ka muncuang. Dibae duduak mancangkua, onde ma manyasak jantuang. Taluluah. Cincin e taluluah. Oke, sorry Tanjidin yo. Iko judul lagu e kiro Cincin Taluluah. Maaf yo, Din, yo. Oke, para pendengar radio setia kami, masih di gelombang yang sama, 88,87 FM. Dan yang ingin request lagu, silakan saja menuju nomor telepon ke 923874651786, 83817427, 532843176, 52174327. Hah, masuak tu. Alah sapanjang tali baruak den buek nomor telepon ko. Yo cicanggih tu urang, cigin-cigin. Halo, halo, ko sia ko? Awak, awak dah. Ko sia awak eh? Papa Jan nan tadi. Nan tadi di ma? Nan tadi manalepon. Ah, tujuan manelpon? Mintak lagu tadi. Lagu tadi lah den puta. Lah den puta tapi salah. Ah, Din, jan berang kuda, Din. Iyo, Uda tu, Idin mintak lagu Cincin di Salo Ampunan Gadang, Uda agiah Cincin Taluluah, ma muah Idin. Iyo kan Uda lah minta maaf ka Idin. Ndak muah doh, tu tuka lagu Idin ko ndak? Ah, baik, demi menebus kesalahan Uda ka Idin sebagai dewasa daripado Idin, judul lagu Idin? Judul lagu Idin panjang bana. Tapi kalau Idin sabuikan ka Uda, Uda jan berang lo ndak? Ndak, sabuikan jo lah. Uda maklum. Ah, ko judul lagu ah. Taboja lalu tubuah lintang, patah aso hilang duo tabilang, maju terus pantang mundur, sakali merdeka tetap merdeka. Ah, tu judul lagu e dah. Ah, Din. Alah den lelok anang ang tambah batatambah parangai ang pak den mah. Ah, tabaik ndak ado dah. Indak, aden nan kandakan. Ah, di ma ang tunggu? Oke, para pendengar radio setia kami, nampaknya ada kesalahan, ya. Beko awas, ah. Awas, awas nah, di ma ang tunggu den? Di pasia. Adih, jan babaok dunsanak ang dak? Indak, Uda jan baok lo bako Uda ndak? Ah, adih, gunang sinan.